Дьэ туран ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Хонордуу оҥостон, соҕотоҕун. Сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһээни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри син табылынным, түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ от отуу, чэйдээн, отчут уолаттары бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт колхозтааҕы кытта ону-маны үксүн булт от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым ыкыйан уһугуннум, эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым, куулугуҥҥам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ, ол эрээри туруохпун баҕарбаппын, кус буоллар хаалын сарсыарда ханна анньа көтүөн уонна хайа ыччатыҥый Отуу иһигэр ким да суох, соҕотохпун, ким эрэ куобах истэх суорҕанынан бүрүйбүт суорҕанынан иһэ итигэһэ бэрт, харахпын симэ утуйа сатыыбын, от сыта тугун баҕас кэрэтэй дьыркыйан киһи түһүөн эппэтэ Ыйдабыр уу кэлбит, дьон ньамаһалара от таһыгар баттаҕа, куоһур уотун тула олорон кэпсэтэллэр, эрдэ баҕайы быһыылаах күн араҕас сардаҥата оту аннынан быһыынан сирдииритик тыгар, чаһыыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын баҕарабын Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө, «Хампыайап, Хампыайап, тахсан чэйдээ» диэтэ, саҥата суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым, отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда, «Хайа, учууталбыт турбат дуу» диэтэ ким эрэ, «Утуйа сытар» диэн чэгиэн куолас хоруйдаата Дьэ эмиэ кусчут дии, сарсыарда кус көтөн ахан биэрдэ, оттон кини сытар диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла, испэр киниэхэ хоруйдуубун, улахан эбит кус диэн киэһэ түөрт куһу өлөрдүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу туруом да хата дьиэбэр ыстаныам, мин туспунан кэпсэтии тохтообот Быайах баар, дьоллоох киһи, бу биһиги курдук от охсоон, мас мастаан, сүөһү көрөн итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат, сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат чэйдэ кут эр. Ээ дьэ, эмиэ учуутал бөҕө диэн ким эрэ эҥээрдэн эттэ. Мин олоро түстүм, күүттүм, ким эбит итиниэхэ утарыа, ама миигин ыппаттар дуо? Миэхэ сөпкө этэр диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр диэтэххэ сылбаатыйбыт барахсан икки сыл биһиги колхозка олордо да оскуолаттан баппыппыт көрө иликпит оскуола диэн күлүк ити икки ардыгар Тииҥниин мөхсөр, оргууйуҥ эрэ киһигит истээрэй Наҕыл куолас сэрэтэр Чаанньыгы манна саҕырыт эрэ Иһиттэр улахан эбит, өссө эдэр дьон тыла киниэхэ үөрэх ким да кинини мээнэҕэ санарбыт баары-баарынан этиминэ Мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин, истиэхпинэн истэбин Үчүгэй уол косил баара-суоҕа билиммэт киһи диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ саба саҥардылар. Ол онно туох үчүгэй кэллий? Эдэр киһи сытыы-ходуот, хорсун буолуохтаах, кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи. Алыыта билисэбит, кини бу кэлэн сытар дии. Сорох үлэлиир, иҥиир тараһа буолар, оттон кини кустаан таҕылын ханнара күн ортооҥҥо диэри утуйуо. Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа, өр кэпсээни холкутук эҥээрийэр. Оҕолору үөрэтэр, сайынын колхуоска биһигини кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ. Кырдьык, кини партиялаах, Иван Иванович баар киһи киһитэ, кырыйдар да хоһуун барахсан. Оттон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэмҥэ алтадаабыта кэлэр кыһыл муннукка ыанньыксыттары мунньан алаас Египети, Индонезияны алаас улаахтары хасыһан кэпсии онон бүтэр хотону өҥөйөөхтөөбөтөҕө Суох дьиҥнээх учуутал итинник буолбат диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыҥҥы быһа хотууга фермаҕа Наталья Петровна учууталса агитатор этэ. Хата кини көтүппэт хотонно да баар, бэсиэдэ да оҥорор ыанньыксыттар олохтуттар да кыһыаннар. Ыраах диэн фермаҕа радио да электричество даҕаны тиэрпэттээҕи Наталья Петровна ыаллара көһүтэн саас радио, радионы тартарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ ити учуутал. Чэй бүттэ, чэйиҥ, табахтаамаҥ, барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, биир наҕыл саҥалаах күөдьэйбит кэпсээннэрин түмүктэрин оҥостор, кини да оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал! Холкуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сис өһүө киһи буолуо. Оттон бу Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа чобоорхойоллор, онтон бардылар саҥа сиргэ. Оттон биһиэхэ атын Хампыайап кэлиэ, эмиэ икки-үс сылга. Кэҕэ курдуктар. Бу бэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр. Ити харыйаҕа ытыннылар, ыллаатылар, дайдылар. Туох да дьоһун суох. Чөбүккэ барыахха үнү ыл Чайникка уута кутан уокка уурун, учуутал туран чэйдиэ Сөп-сөп, чэ, эһиги аттары кытаатыҥ Мин үтүлүкпүн ким көрдө? Эй, ол ыйанан турар эбит дуу? Отуу диэки атах тыаһа сурдурҕаата, мин сыта оҕустум, сирэйбин суорҕанынан бүрүннүм, отууга киирдилэр, тарҕастылар, ньамаласпахтаатылар, онтон барыта им-ньим буолла, ыраах Аттар тыбырсаллар, ким эрэ дөрүн-дөрүн «Рамыа-аам» диэн үөгүлүүр. Мин сыппахтаатым турдум, саабын куттаах үргээппин ыллым таҕыстым, чаҕылҕай сарсыарда киһи хараҕа саатар кирдээх от килэбэчийэр куубаҕай буруолаах кулуһун уотугар хара чаанньык күрдэйэр, мин чаанньык уотун саба ыһан кулуһун уотун умуруордум киһини көрсүмээри омоох суоллары тутуһан хааман сылтыйан истим. Оо, ол иһин элбэҕи да санаабытым. Ити дьон этэрэ, үксэ уот харахха сөп. Мин саатарым да, кыһыйарым да, хомойуох да курдугум абалаах да этэ. Киһи тыла баар, абытай суол. Оттон кырдьыктаах тыл сытыы кымньыы. Мин ол күһүн ити сарсыардааҥҥы кэпсэтиини истэн баран элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи да биллим, ситистим. Эмиэ да хайгыыр дьон бааллар. Өскөтө мин туохтан эмэ дэбдэйэн, өргөйөн, сүөм да үрдээбит курдук сананным, киэбирээри да гынным, Ол атырдьах ыйынааҕы сарсыарданы саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын. Хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын?